jutang hello khayaraje lamet hello khayajete kachingrum hello khayale atir pi an pomsi pining thongkabra hinyang deng habarkar birisonim sorong aje nilitum niphai kepen chengsi sayang deng wangbom si pini kijot si niphai krehinyal nilo la sinilitum la por niphai kepen pini non kedam tangan nilitum besen me et pensi cepate son mung do an tani tum cepate pon bom lo wang bom lo la penil tum on an ke la bang suka cepate central pen nang ke lo guideline ateng an pen kapichun ye phan tum ham regional committee pen ni tum jingki jingwai pon lo la pen kichun ye phan sin le tum ke ning thelo la pen chun rek pu pusin tum ta ning the thep lo la si ke ba non 32 ang deng hawar kar bi sunim sorong aji kapit do pen pining ningkan pen uwe kimia tum an pusitame jutang farman jubat farman elitum un an pen elitum uwe kimi tum ta an su se deep pon po lapen ang so na thu ke kam chi yor pon po pusi nili kese samran joner committee kong chun banga hisaben kadu goi phanta kachuniri mate ning the pon lo to kadu e phanta me kadom pade reglo kasi non pini deng thongke be ni habar ka bidisun sorong je kacepati nipai kepen ini krihini an in samjin pen no sin cepati pono lapen labang su kacepati lo uni pen ke bang ko ting tum an setame lang tum samjin pen lang cepati dun lapen kang sai tum an setame lang tum mesel pen sin sai do lapen te raga tum an setame lang tum mesel pen dadang lang citu dun ke nang pacun dulu ning arong pik lapen ning sampik lo kadang wetum an setame lapen kesias TDP pen nang kelu arona lo ating do an setame ni tum pacun lo lapen sabtu ke tunci do lang setame mesel pen ni tum pacun umpo lo si ni tum ning cethe lapen te botol bukan an setame anam hirjumi pen non ko bang ke mesen bes ni tum je thilong lo thangna siksang la pin pen pen rada tum an setame mesen palang tum nang cepati dun na cetu dun pensi ni tum phan penang an ni nang parung pen nang cera nang cetu dun lo ni tum kadung we phastame churu pajir la pen la su se alang le tum rada tum tame nang cetu de phan bang ni tum ni the masi ni tum la non pre ceklo da so ceklo ni kepen pinikre ni an ni thom ni tum la da rong aje ka padu thang not siksak sepin pen non an ba ke ni tum samjen per bang si dono la pen mesen be se pachu untuk bang si ni ke do si nilidak tirikam amai pulo mendadak hamren habar kar bilisun nimso rong aje thongkap rah ni ande akhir jume kar biang longat mendadak desemepet soceng hamren arar pan suri kadom pajeg lo lasi gado wele tum san kurara da chini lo je jutang jubat ningkan sek pen epong lebang so hamren ni an pini pen banga ke thoman ke chok thulo lasi pinyasai tame tumi pen cepate bom lo kapre kadu we dak jutang unit ingko ra thom an chetong lo la pen pining banga ke ong nai lo sipur ke mo lo la pen jutang piat man tame mithang a order dur pindeng sumpot pen misen pen dak bang ke tum talon ponong lo la pen dak ke bang an ra tum tame tiret pen mithang jutang jubat pan kaching hon ma amana peng sipi seroi la so bang theklong lo son thak thak si kapre dak thek reset tum le punoi ma intellectual tum le punoi jutang ching hon lun se pi tum duhui di tuman tame mithang jutang lo ko pen tum dode sang se pen hong ang bar si tum ovegi mi fan an so se tum jutang na me ang tan an mate bang jutang son kapeman dunia bang putin ta kengkam cior nang po bang sinili tuning relo la pen dak jes mepet litum kapace thang nang litum la digital media la penot electronic media la penot print media penot nang litum ka cira pen si litum jutang abang aprang anat paprang pon bom lo la pen nang litum ka cepaduk pan abang putin channel atau mama reporter atau mana menili suri ka dom pilo jenang litum ka cepaduk la pen nanggi ate litum ka bang putin da cirap ka cetu lo bote litum jutang la sing chu di la lo asi dak pinya bang kedak kapre
kecepatan ke jurang rang lo tindak bang ini tumbang rata mai pidui la so rata mai pilong ni tuman lu yang mana peng bang ini tum karbia tum ge arichu do kok bosi arichu phansi jo hang polo alang lin che tong non po la pen anu kapek an hi tum da do po alang li tum pen tum dak yutang che tong rat unit pen ke bang risonim so tum ben che than che mompon isung gatoro dawan le punai mai tum jutang phan ko sonsi aprangan ki pon thei ma halo he patang se chingki che than kan hawar karbir sunim sorong aje kapat dopon long ingdeng thong kebra hini pini kijutsi arnilo lasi labang solong niltum karbi film society asong hin benstame ladak unan aliralon ki pidun je phan tum bori ponlo anwai fistame kon ma aliralon ki pidun pen kapilang me jodi abang itum tajakong kadure do chet penayone asap so radang nu pustame tum dia chuhang koninglo lasi pani we ki bang ye bang lage karbi film society asong ya pol pen actor actress tu masame ki jutsi ni we bang chetong koniko